Tangte non ke birta thepi birta angton pen le arju pon-ik sinang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dadhora Dipluso atovar kacheleng akesung. Nilip lakha 25 keparlo Upper Tarapung Sartherongpi LP School ahem vekthang. Aphrangsi Karbi Anglong TV9 News kelang arat do-an aphan same suri suri ning kangsam akardom pipajir pon-iklo, kardom. To tangte non ke birta angton pen le arju pon-ik sinang. Lasonsi Dadhora Dipluso atovar kaheno lapen dolong kavedet pen ajok motor gari haihui kevek sitame akesung kachetong nang. Lang, lang, hung hat ni ko. Ali dang the, ali dang. Pi la, pi la. Pi la, pi la, pi la. La, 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 la. Ting ha, ting ha. Hung ha. Hung ha ni. Cham phun ni la hayu. Dolang, lang, dolang. Start ate bang. Speed vet masi. Kethe keding atum aphan kopilo nangtum message kechipi kangtung ke? Neli puye bang hala pulo, kethe keding atum si rat atum aphan si kangin sudo pute. Laso langroi kehat abang pini eson bak varsai nang bonai pite, nang lang pite pulo. Nelitum ke. Nanglitum abang ke? Nelitum abang ke. Angsong ke jatu abang si pini nelitum aphan kerap. Pini lason kedang kevang pini akejoi dolo pute nelitum ta alangtum aphan kurvangthu mane Arnam ahirjume kepithulo, Arnam ahirjume pedun na. Kedamtang pen alangtum aphan lahai langthe langpleng kejoi keja aphan kedam vang, hithi bor ba kedam lapen aparta keso ke-un-e lahai hai pen kejok kelongji aphan isi asar vai nangkachechak kangdom ante kedamtang. Ini aphrang aphrang lason ke pini election campaign ahut vang pe inut banghini atum lason keningje kangdom le mane hanging bridge ta hon lahai nangpipo lason keningje kedo kedo lo he. Tame non puta lahai kave ahut pen itum ra rong aso atum poisa chirungpo, ahut pen lason chek, lason si bonaipo, la barikha langthe lote pondet titi. Oh, lapu-an kali. Te nangli non nangrapvek nangji pu tong pudunpo ma? Isi ke kadokave ta non ateng pulo pute rapvek nangpo he. Ta rapvek nangji puta bang alongsi bang alongsi ajat ahormu ta bang alongsi dokok apot ilitum ke nangrapvek tu puke puke pulo ta rapvek. Nangrapvek tu seta bang nangrapvekdet te kopulo. Nelitum ke lasi non adu abang ke mane la council election ahut abang si nelitum komatsi nangkelang ma komatsi kelangle ma. Labang si nelitum rong aso abang ke kelangthupo non abang ke. Lasonsi lakha 25 Nilip constituency keparlo Tarapung Sartherongpi LP School along boundary wall lapen kangni adim bench nangpivek nangji pusi hadak arat atum pen kehang padopon. To tangte pini abirta ke la-ansi kangton ponlo, dome thakme, kardom.